Ɛ kɔn lar nɛmɛ kɛ kui̱ ciaŋ tëkä. Ala tëk jɛn cɛ bɛc ɛnɔ. Nɛy tin kɔn ti la riet ti la ruacni kuethkä kiɛ ruacni lamkä nɛy tin kɔn la ka thop. A dee gua̱a̱n ɣöö ji̱n mi la poth ni raan cɛn cɛ cɛ bi mi jiäk dee gua̱a̱n ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ruacni kɔn thop yɛn kä ciaŋ jɛn ɣöö kui̱ yɛn nath kui̱n kä lam. Kiɛ bi raan bi la riet mi jiäk run bɛ riɛk bɛ jɛ ɣöö jɛ kɛ kui̱du. Ɛnɔ. Ci kɔn go̱r ni ɣöö den thop ni lamni dee kɔn thop ni tëk mi dee ni kɔkiɛn dee kɛ kɛn. Ci yɛn nɛy ti kɔn ti la Nuɛri mɛn wuni diɛn car thi̱n. Ɛn täämɛ ŋäc kɔn ni ɣöö li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kä la kɔn li̱w kɛ tam ci kɔn ŋäc jɛ gɔaa ɣöö li̱w kɔn. Ɛnɔ. So go̱r jɛ ni ɣöö den tekɛ liŋ. Ko ci raan cɛ riet mi la duŋ lam kɛ. Ɛnɔ kɛ run bɛ lɛ wä larä cɛ lun ni jɛ cɛ gɔaa ni ɣöö bi raan thop. Ɛ jɛn kua luäk li la thop kɛ jɛn ɣöö yɛn ta̱a̱ kɛ mat rɛydun. Cua run nyier kä rɔ̱dun go̱o̱r ni duɔ̱p ɛn gɔaa ni jɛn. Ɛnɔ. La luäk la thop ɛ la ɣän ɣöö dɔ̱ŋ dee ni kɔkiɛn dee kɛ kɛn kiɛ dee kɛ tɛk. Cɛn thop ni mi jiäk kɛ ɣöö nhɔakä mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r jɛn ɣöö ben thop ni mi gɔaa ni jɛn mi dee ji̱ kɛn dee kɛn dee ni diaal dee kɛ kɛn. Ɛnɔ. Min dɔ̱diɛn ala min yɛr kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Ala drug lan ala ni ciaŋ ɛn ɛ kɔaŋ jiäkä. Yɛr kɔn gua̱thni diaal ɛ ji̱ ram mi tɔt ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t ɛnɔnɔ ɛ ji̱n ciek. Ɛn raan kä community dan yɛrɛ jɛ cɛ kɔn ciɛ bɛ loŋ ɛn community dan banɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ di. Ɛ mi ci kɔn jiɛɛdɛ canɛ ilana ɛn ɣöö jiɛɛkɛ ji̱n bi muɔɔr bi luäk bi nyi muɔɔr luäk mi mäth kɛ kɔaŋ bi däp muɔɔr luäk mi mäth kɛ kɔaŋ bi guur luäk mi mäth kɛ kɔaŋ. Ɛnɔ mi wä yɛn nyuɔth kɛn ɣöö nɔmɔ ciaŋ mi jiääk ram mi bɛ rɔɔdɛ woc duŋ nɔmɔ mi la bin i̱ ji̱n ɛ i̱ cɛ dɔŋ. Aya mɛth thɛɛr yɛ kɛ i̱ ca duaŋ nɔmɔ kä ruaadɛ näkɛ jɛ run bi lɛ wi̱i̱n ji̱n run mi cɛ li̱w run. Ciɛ gua̱a̱n ɔ ram mi kä run kɛ kɛn kɛ ni ben. Ciɛ gua̱a̱n ɔ dee tëkdɛ. Dee jɛ ŋuk ŋutdɛ. Gɔaa ɣöö kɔn diaal dee kɔn example dee nɛ ka̱n kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn lan a lät kɔn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl wuɔ̱cnɛ. Kɔaŋ thap kɛn cäŋ jiäk kɔn yar kɛ kɔn ko̱r tin kɔn tin dee kɔn nyuɔn kɔn i̱ kɔn la Nuɛri canɛ kɛ woc. Ɔ nɛmɛ jɛn go̱o̱r ɛn ɣöö dee thop bäni dee ka̱m yɛn i̱ diaal kɔn la Nuɛri ɛn bia tek mal.